Niŋ n ɲafita n kaŋ, i ka a je n ɲaa ka maŋ, n kuŋo ka maŋ. Ite ye moo miŋ ɲaamandi, i ye wo dahandi le. I ka disease fayi n kaŋ Germany, n jahan ko people loolu jamaa baa le, you know. Fire VM. Itelu Kijare kundankoolu, niŋ n ɲafita n kaŋ. Wolu ka ɲapi, niŋ i ka ɲapi i kaŋ, jumaa le ka tara jee? Wolu ka ɲapi n kaŋ, niŋ n ɲafita n kaŋ, i ka a je n ɲaa ka maŋ, n kuŋo ka maŋ. A ka toonu, i ka understand. N buka feŋ kalamuta because i ye kuwo meŋ ke n na, you know. Ka ɲapi n kaŋ ɲaameŋ is very dangerous. Ka a je wo loŋ hakiloo ka piwu, hakiloo ka bo a noo to, n ka taa market, you know, n ka ɲapi moolu la feŋ kaŋ sometimes, you know, n ka tulu see boŋ faŋo kaŋ, you know, i ka understand. Moo jamaa be Afrika jaŋ, i ɲaa maata, bari a maŋ ke ko i la ɲaamaa a sunta itelu faŋolu la. Bari a sunta moolu la le miŋ ye a loŋ ko they are very close to them. Ɲapi n kaŋ, you know, i ye n force, i ye n siti, you know, i ka understand, i ye kuwo be meŋ ke n na, billahi wallahi, in Gambia faŋo kono. So niŋ i bota wo to, komi ite, i ka a kalamuta le after ko i ye kuu le ke miŋ maŋ beteyaa. I ka a loŋ ne. Komi niŋ wo bee keta. N ka a loŋ ne, a faŋ nte faŋo maketo, niŋ n taata n ɲapita musoo la, moo doolu la kodoo kaŋ n ŋa a tamba. Moolu ka tara jee le, moo kuruŋo le, i buka kodoo tambuluu, a faŋ i ka a je i ka n bayindi jamaa baa le, you know, i ka understand. Nte taata faŋo, n ka sila le ko kodoo faŋo puru ka a domo, you know, n ka taa la kodoo, n ŋa a dii n donkoo la siloo kaŋ, because n buka haaɲi ka muru marché to. Niŋ n muruta marché to, because i si a loŋ ne, you know, i si n buutee noo le, you know. Haa, after. So bii, i be moolu hakke daani la le, i ka miŋ na feŋolu tiɲaa. A tara i maŋ a kalamuta, ŋa a loŋ a maŋ ke i la fault ti. But dulaa doo bi jee n si a fo noo i la fault loŋ, bari ntolu maŋ a loŋ miŋ ka wo bee saabu. Bari saayiŋ bii i ye muŋ ne soto miŋ fo doo marché musoolu ye i ka miŋ na feŋolu tiɲaa? Marché to musoolu, n si a fo a la, you know, ali ali hakoo boyindi n ye, you know, ali ali hakoo boyindi n ye baake, you know, because n ka feŋo meŋ tiɲaa market, you know, you understand ne? Kodoolu n ka meŋ taa sometimes 100, n ka 200, 500 be faraŋ faraŋ, aniŋ 200 ka i taa, ali ka ali la kodoolu cakutu n bulu, ali ka n bayi maketoo. N si a fo a muumee, you know, ali ali hakoo boyindi n ye, you know, wo muumee mu Ala la kuwo le ti, you know. Inshallah. Ɲa wo ɲa, tooɲa le be labaŋ na. VMTV ko tooɲa le be labaŋ. A diyaata le, a maŋ diyaa le de, a the best. A be ke la le, a be ke la. Ali sonta, ali maŋ soŋ de, a the best. A be ke la le, a be ke la saayiŋ. VM la kuwolu bee be international le. VMTV kuubaa. Assalamu alaikum, juubeerilaalu, n be ali kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. A niŋ ali baadiŋmaa le mu, i ka a fo miŋ ye VM Traoré, doolu ka a fo a ye VM International, but doolu fanaŋ ka a fo a ye VM The Voice. Wo kono bii ŋa Kaawu le soto jaŋ, Kaawu ate mu fondinkee le ti miŋ ye a loŋ ko, jamaa ye a loŋ ko a ye sondomoo kuuraŋo soto, anduŋ moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a taamata nuŋ after i ye a deport naŋ to the country. So biriŋ a murunta naŋ to the country jaŋ, a naata ka mental issue soto, wo mental issue a ka taa marséelu to, a ka moolu la jooraŋolu tiɲaa, sometimes a ka aggressive, sometimes a ka kini telliŋolu faŋo domo. At some point, a niŋ moolu fanaŋ ka kele, you know, but niŋ Ala ye a ke a la kuwolu murunta a noo to, i ka a je marsee to, a be waafuroo la. Bari Kaawu fanaŋ, a ko as a citizen, a fanaŋ ye concern ne soto puru ka diyaamu banku diŋolu ye, ka diyaamu a faŋo ye. Woto saayiŋ n si n tuloo loo Kaawu la, ŋa a jiibee bii Kaawu ka naa miŋ ne fo moolu ye, fo ɲiŋ duŋ tooɲaa be a kuwo kooma le baŋ, walla tooɲaa te a kuwo ɲiŋ kooma. Woto atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ doroŋ, you have this opportunity, niŋ a tara i be a jiibee kaŋ, please share the video. Anduŋ ali a try, ali n na page o like, Facebook, and of course go to YouTube and watch the full video. Subscribe VM International TV on YouTube and turn the notification bell. Kaawu, janniŋ m be taa la foloo foloo interview ɲiŋ faŋ kono, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ. VM, a be dookuwo meŋ na, you know, seneyaa baata le, you know, in Gambia kono jaŋ, you know. Okay. I ka understand ne. Because kuu foloo, you know, i ka understand ne, you know, a la dookuwo a seneyaa baata le, anduŋ a seneyaa baata le fanaŋ, you know. Because a be dookuwo meŋ na, you know, it's very good, you know. Okay. A beteyaa baata le, you know. So, Kaawu, ŋa a loŋ ne last time niŋ i benta i ko i be naa la interview la. But bii ite lafita diyaamu la fannaa jumaa le la? Bii n lafita ka diyaamu fannaa meŋ na, n lafita ka diyaamu fannaa le la, you know, because Gambia foloo foloo, you know, i la manoolu over a dooyaata le, you know, dulaalu motoolu ka beŋ jee, you know, ka understand ne, dulaa siloolu be dooyaariŋ, you know. Muŋ ne wo saabu? Ka understand ne, dookuu la. Muŋ ne wo maŋ saabu, you know, because mansalu, you know, ka understand ne, kodi wo kodi niŋ i ye a soto, m maŋ a loŋ i ka a samba daameŋ na. I maŋ a loŋ i ka kodoo samba moo. M maŋ a loŋ i ka a samba daameŋ na. So, ite ye a loŋ Gambia saayiŋ teŋ a be koleyaariŋ ne fo a maŋ tara koleyaariŋ? Gambia jaŋ saayiŋ saayiŋ a be koleyaariŋ ne, a be over la koleyaariŋ baake le, you know. Muŋ ne ye koleyaa ɲiŋ saabu? Because muŋ ne ye koleyaa ɲiŋ saabu, saayiŋ saayiŋ teŋ moo jamaa le bi jee, niŋ 2 million loŋ Gambia, i si a loŋ ko 1 million le ka baluu, you know, goodly, you know, 1 million buka baluu goodly, you know. Wow. So, wo kuwo ye ite keɲaa dila, a ye i balafaa le baŋ fo a maŋ i balafaa? Wo ye nte over la balafaa baake le, you know, a ye n balafaa baake le. A ye n balafaa le, you know. Bari Kaawu, i si feŋ fo moolu ye, bankoo, ite ye a miira muŋ ne si bankoo samba noo? A meŋ se bankoo samba noo ɲaato, wo loŋ gaal muumee ke kaŋ kiliŋ ti, i ye ɲoo muta, you know, i ka understand ne, a fee bankoo muta, i ye a dadaa, you know, banku dadaa, wo le ye naa fee naŋ, you know, kuu doo maŋ naa fee naŋ, you know, ka bula moolu doolu nooma kuu kataŋo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Wo maŋ naa fee, you know, ɲanta ke la bankoo le dadaa foloo, i ye wo sicoo foloo, janniŋ i be feŋ doo miira la, you know. Okay. Yes. Ka fo ɲaamaatoolu ye right soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne baŋ? Ɲaamaatoolu, no, wolu tentata right soto la duniyaa kono, ɲaamaatoolu tentata right soto la duniyaa kono. Bari moolu ko ite ɲaamaata le, saayiŋ ite be i la right fight noo la ɲaadii le? No, nte ɲaamammaa, you know, nte ɲaamammaa, nte be kompaanoo meŋ kono, you know, biriŋ dindiŋmaa, you know. So, i ye naa fee naŋ, you know, i ka understand ne, wo kompaanoo kono, wo kompaan people, they are very, you know, they disturb me every time, you know. It's like i ka i disturb le. I ka n disturb le, you know, i ka bula n noo kaŋ, you know, i be kuwolu ke la n na, you know, i ka understand ne, every time. I ka muŋ ne ke la, exactly? N ɲafinkaŋ ne, niŋ i ye a je every time, n lafita ka mature rek, n lafita ka cool rek, i ka understand ne, n lafita ka n faŋ control rek, i ka understand ne, that people, you know, i la relative, you know, i ka understand ne, you know, wolu i jawuyaa baata le, you know, a maŋ beteyaa, they are dirty people, you know. Kaaw, ite taata ɲaadii le, Tubaabu duŋ? N taata Tubaabu duŋ, n taata niŋ baalu. Bari back way siloo kaŋ, i maŋ koleyaa kuwo soto. Siloo kaŋ, no, n maŋ koleyaa kuwo soto jee, biriŋ n taata Kayi, a tariyaata le, you know, pour ka duŋ, you know, i ka understand, wo time o nak, i ka understand. So, kabiriŋ i dunta, muŋ ne naata ke la Tubaabu duŋ, comme i ye Tubaabu duŋ jee ɲaadii, aniŋ i naata Gambia jee la ɲaadii? N na Tubaabu duŋ jee ɲaameŋ, you know, i ka understand, biriŋ n dunta, i ka understand, Tubaabu duŋ Kayi n bi jee le, you know, n be quiet rek, n be n na kuwolu la, you know, n be deeriŋ, you know. So, Tubaabu duŋ, i be nuŋ dookuwo la jee, fo i be karaŋo la? Tubaabu duŋ n be karaŋo la jee, you know, bari school, n buka soŋ na ka taa, you know. I buka soŋ taa la school. So, a ka muta even Tubaabu duŋ i kuŋo jaata le nuŋ? Biriŋ Tubaabu duŋ n kuŋo jaata le nuŋ, you know. Okay. So, ite ka muŋ kuncaa le ke Tubaabu duŋ, i la jeeroo to? Nte Tubaabu duŋ, you know, muŋ na n na kuwolu ti jee, you know, nte Tubaabu duŋ wo le, you know, i ka understand, nte wo Kayi streetolu kaŋ, nte ka tara yaayi na jee le, you know, biriŋ somandaa fo wulaaroo, you know. So, i ka wo doroŋ ne ke? N ka wo doroŋ dammaŋ ne ke. I buka dorokoo maa fanaŋ? Dorokoo, no, n ka dorokoo, n buka a maa, you know. No, n buka wo maa, you know. Saayiŋ ite ye i faŋo je Gambia ɲaadii le? Gambia, you know, i ka understand ne. A faŋ faŋo le loosita n na, you know, i ka understand ne. Because n be Tubaabu duŋ le, n be santo, you know, i ka understand ne. N bi jee Germany niŋ Ireland kono, n be a oba la enjoy kaŋ. Bari n na moolu, you know, i ka understand ne, i ye a loŋ ɲaameŋ my body in Germany, you know, i ka understand ne. I ka disease fayi n kaŋ Germany. N Jahanka people loolu jamaa baalu, you know, comme n na a fo a la ɲaameŋ nuŋ to nuŋ, you know. Dirty fayi n kaŋ, you know, Germany, you know, i ka understand. Dulaa bee ka kaŋ ka suŋ kaŋ. I ka wo ke ɲaadii le, fo i ka wo je? I ka a kii n kaŋ ne foɲoo kono, you know, i ka understand. Wala kore. N maŋ wo faham, n maŋ wo faham. I ka wo fayi i kaŋ ɲaadii le? I ka wo fayi n kaŋ ne, you know, foɲoo kono, you know, i ka understand ne. So i ka a je le? N ka a je jee le, you know, a foɲoo ka naa, a buka moo bayindi fo, a ka nte dammaŋ ne bayindi, anduŋ n na a loŋ ne melu ka a fayi n kaŋ. Wolu la ɲiŋ people loolu ti, they are very, very dirty. Some people are kono dirty ta le nak, bari melu dirty ta jee foloo foloo nak, wolu le musoolu doolu ti, you know. Jee niŋ n be Tubaabu duŋ jee, i ka foɲo jawoo fayi n kaŋ jee, you know. Anduŋ foɲo jawoo ɲiŋ, you know, i ka understand, niŋ n ŋa a je a ka naa n dammaŋ ne kaŋ. So n ka malu le, you know, niŋ tubaaboolu, you know, pour i ye a loŋ, wolu faŋo ka a loŋ ne, you know, foɲoo ka naa n kaŋ ne. Anduŋ i ka malu n na le, you know, so n na wo je, you know, i ka understand, n ka a bula n na bori na, you know, i ka understand ne, you know. Okay. Seetana, you know. So, biriŋ i naata Gambia, aniŋ biriŋ i takata Gambia, comme muŋ ne mu i la fatamfansoo ti? Muŋ ne mu i la fatamfansoo ti, Gambia jaŋ, you know, i ka understand ne, moo jamaa ɲanta ka bori ɲiŋ la, ɲiŋ blackoolu, you know, i ka understand ne. Because Gambia jaŋ, you know, i ka understand ne, kono kono, you know, a maŋ seneyaa, you know, kutunkannayaalu bi jee, sii fatamfansoolu bi jee, kuwolu bi jee, i ka understand. So, saayiŋ, ŋa naa naŋ, n ka a je marché to, Kaaw, i ka moolu la tulisiyolu taa, i ka a boŋ. N ka a boŋ. I ka moolu la feŋolu taa, i ka a fayi. I ka tiɲaaroo miŋ ke marché to. Kaaw, i ka tawu wo la le baŋ, fo i buka tawu a la? N buka tawu, itelu le ka ɲapi n kaŋ every day, niŋ n lafita ka prosper every day faŋo, i ka tara kontaaniriŋ ne every day. N be a siti la le, you know, i ka n samba jana le, you know, fo ɲiŋ block, after i ye n oba la a siti. Niŋ n lafita ka prosper every time, any minute. Any minute. I ka ɲapi n kaŋ ne, you know, musu doo le be n na suwo kono, you know. Ate ka tara compound kono, a ka tara i maaboo la rek, i ka understand, niŋ n lafita ka cool rek, a fa de naa ate le ka naa naŋ, you know, a fo n faamaa aniŋ i la moolu, you know, a fa. Marché to, niŋ n ka i dammaa le je jee. Itelu le ka ɲapi n kaŋ. Jumaa le ka ɲapi i kaŋ? Itelu kijere kundankoolu, niŋ i ɲapita n kaŋ. Wolu ka ɲapi, niŋ i ka ɲapi i kaŋ, jumaa le ka tara jee? Itelu le ka ɲapi n kaŋ, niŋ i ɲapita n kaŋ, i ka a je n ɲaa ka maŋ, n kuŋo ka maŋ. A ka toonu, i ka understand. N buka feŋ kalamuta because i ye kuwo meŋ ke n na, you know. I ka ɲapi n kaŋ ɲaameŋ is very dangerous. I ka a je wo loŋ hakiloo ka piwu, hakiloo ka bo a noo to, n ka taa market, you know, n ka ɲapi moolu la feŋ kaŋ sometimes, you know, n ka tulisee boŋ faŋo kaŋ, you know, i ka understand ne. Oh. So niŋ i bota wo to, comme ite, i ka a kalamuta le after ko i ye kuu le ke miŋ maŋ beteyaa. I ka a loŋ ne. Comme niŋ wo bee keta. N ka a loŋ ne, a fo nte faŋo maketo, niŋ n taata n ɲapita musoolu la, moo doolu la kodoo kaŋ ŋa a tamba. Moolu ka tara jee le, moo kuruŋo le, i buka kodoo tamba n bulu. A fo i ka a je i ka n boyindi jamaa baalu, you know, i ka understand. Nte taata faŋo, n ka sila le ko kodoo faŋo pour ka a domo, you know, n ka taa la kodoo, ŋa a dii donkoo la siloo kaŋ, because m buka haaɲi ka muru marisee to. Niŋ n muruta marisee to, because selu la ne, you know, se m buutee noo le, you know. Haa, after. So bii, i be moolu hakkee daani la le, bari i ka miŋ na feŋolu tiɲaa. A tara i maŋ a kalamuta, ŋa a loŋ a maŋ ke i la fault ti. But dulaa doo bi jee n si a fo noo i la fault loŋ, bari ntolu maŋ a loŋ miŋ ka wo bee saabu. Bari saayiŋ bii i ye muŋ ne soto miŋ fo doo marisee musoolu ye, i ka miŋ na feŋolu tiɲaa? Marisee to musoolu, n si a fo ali ye, you know, ali ali hakkoo boyindi n ye, you know, ali ali hakkoo boyindi n ye baake, you know, because ka feŋolu meŋ tiɲaa market, you know, you understand ne? Kodoolu n ka meŋ taa sometimes 100, n ka 200, 500 be faraŋ faraŋ, aniŋ 200 ka i taa, ali ka ali la kodoolu cakutu m bulu, after ali ka m bayi maketoo. N si a fo a muumee, you know, ali ali hakkoo boyindi n ye, you know, wo muumee mu Ala la kuwo le ti, you know. Inshallah. You can understand ne? Inshallah. Yeah. Bari n si a fo ali ye kuu kiliŋ, you know, ɲiŋ Kijeerekundankoolu, Jahankoolu, niŋ ali maŋ, you know, you can understand, ali la siloo bula, you know, you can understand, aniŋ nte, you know, niŋ m bi taa kaŋ, you know, i la keeɲaalu, you know, you can understand. I be ali batandi la baake, because i ka salitee bee le ke n ye, niŋ i ye n siti, i ɲafita n kaŋ. I ka kuwo bee le ke n na. Fereŋ, fereŋ, fereŋ. Fereŋ, fereŋ, fereŋ. Fo i ka taa le? N taata. Si, n maŋ pare ko. N taata. Si, kaaw. Ok, n baadiŋolu, ntolu ye wo moyi ɲoo la. Bii Kaawo naata yaa le, a naata ka short interview dii n na, a la concern, ka hakkoo boyindi marisee musoolu ye, a ka miŋ na feŋolu tiɲaa. Bari niŋ i ye Kaawo la diyaamoo jiibee, i ye a lamoyi kendeke, i be a loŋ na ko tiɲaaroo be kuwo ɲiŋ kooma le. Bari Africa is a center of black magic. Comme n ka ɲoo dookuu, n ka ɲoo batandi. Anduŋ ɲoo dookuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Because fondinke mereŋo miŋ ye a loŋ ko a naŋ ka duniyaa nafaa, ka a faŋo nafaa, ka a la wululaa nafaa, ite miŋ faŋo be a tiɲaa kaŋ, ka ite faŋo nafaa. Niŋ ite ye wo la life taa, i ye a bee dundi ɲoo kono, wo mu hakke baa le ti. Woto n si n hakkiloo tu baake. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Moo jamaa be Afrika jaŋ, i ɲaamaata, bari a maŋ ke ko i la ɲaamaa a sunta itolu faŋolu la. Bari a sunta moolu la le miŋ ye a loŋ ko they are very close to them. It could be, wo lemu a si ke noo moo wo moo ti miŋ ye a loŋ ko a bota i la family kono, wala a ye ke teeroolu ti, wala a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ ali bota juli kiliŋ. Woto n si hakkiloo tu baake. Baadiŋyaa keloo, siiɲaayaa keloo, ŋa try ŋa wolu bondi n na kuwolu kono. Bari niŋ i ye ɲiŋ na story faŋo lamoyi, a ko a taata le fo Tubaabuduu. Tubaabuduu, a ka feŋolu le je, feŋolu le miŋ ye a loŋ ko i tiɲaata le, wo lemu deti ti, niŋ i ye a moyi deti doroŋ, wo lemu a tiɲaata le. Comme feŋ tiɲaariŋo ate ka tu wo le je le, anduŋ a buka a je dulaa to niŋ a maŋ ke foɲoo kono, anduŋ a dammaa le ka a je. So, a ko a ka tara jee le, waraduŋ a ka kuwo doolu ke miŋ ye a loŋ ko wo maŋ beteyaa. Woto Gambia, this is a sad story. A sad story in a sense that n ka kuwolu ke ɲoo la, at the end of the day, we don't even regret doing that. And then moo miŋ ye a loŋ ko already mental ill person, moo miŋ ye a loŋ ko a ye sondomoo kuruŋo soto through black magic, wo faŋo ye a loŋ ne ko ate ka ɲiŋ ke le, ka taa marisee to ka moolu la feŋolu taa ka a tiɲaa, bari a buka a ke a saŋo la. I maŋ a je a ko niŋ ate be marisee to doroŋ, wala niŋ a be suwo kono, niŋ i ye a siti, wala i ye kuwolu ke a la doroŋ, wo tamaa la aniŋ boroo ka taa marisee to, ka moolu la feŋolu taa ka a tiɲaa. Bari bii a ye kuma kiliŋ fo de, wo ye n baloo baru baake le. A ko marisee musoolu, aniŋ moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a ye i la feŋolu tiɲaa, a ko ali si hakkoo boyindi a ye. A ko hani moolu minnu ye a loŋ ko a ka i la kodoo cakati, niŋ a ye kodoo ɲiŋ cakati, niŋ a pareeta, comme ɲiŋ feŋo ɲiŋ bota a bala, siira feŋo ɲiŋ bota a bala, wala black magic ɲiŋ a fisiyaata, or maybe kuu doo keta doroŋ, a ko a ka sila le ko kodoo ɲiŋ faŋo domo. Woto yaara faŋo, Kaawo la saasaa, kuu le be wo kooma. Woto n baadiŋolu, ɲiŋ a maŋ ke Kaawo dammaa ti de. There are thousands and thousands of people minnu ye a loŋ ko wolu be the same condition o kono. Woto bii, niŋ a tara moolu be n jiibee kaŋ, n be a fo la ali ye ko niŋ a tara ɲiŋ ne mu ite jikoo ti, n si a fo i ye, i ye ɲiŋ jikoo siifaa bula. Because bii i ye a ke Kaawo le la, soŋo i be a ke la miŋ na moo maŋ a loŋ. Anduŋ fondinke mereŋ, minnu ye a loŋ ko their future is bright, i si ke noo feŋ ti, bii i ka wolu la life taa, i ye wolu bee dundi ɲoo kono. Anduŋ wo le mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. And I know, moo jamaa le be tara jee i be a fo la, VM ka ɲaamaatoo interview, a maŋ kuma. Ɲaamaatoo mu hadamadiŋo le ti. And they have right puru ka i faŋo express ko moo doolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiiɲaariŋ, i ka dandiku kendoo duŋ, aniŋ moo doolu faŋo bi jee, i ka dandiku kendoo duŋ, i ye feŋ kendoo duŋ, feŋ kendoo be i bala, bari sondomoo kuruŋo miŋ be i la, wo maŋ tara wo moolu la miŋ ye a loŋ ko, wolu maŋ tara feŋ ɲiimaalu duŋ kaŋ, wala a maŋ tara wo moolu la miŋ ye a loŋ ko, i be siiriŋ, i be ɲaamoo domo kaŋ, wala i be kini talluŋo domo kaŋ. Imagine, ite moo miŋ ye a loŋ ko i ye moo taa i ye a ɲaamandi. Fo ite maŋ a miira ite le ɲaamaata baŋ? This is a very big, big question. Ite miŋ ye a loŋ ko i ye moo taa, i ye a ɲaamandi, Ite ye moo miŋ ɲaamandi, i ye wo dahandi le. Bari ite miŋ ye wo miŋ ɲaamandi, i ye wo moo miŋ ɲaamandi, ite le ɲaamata. Because siniŋ saama, duniyaa jaŋ i maŋ dahaa de, anduŋ alkiyaama fanaŋ, n jikita fanaŋ dahaa te i ye jee. Kuraanoo ye a fo ɲaamiŋ, a ko niŋ i ye hadamadiŋo toora, i ye hadamadiŋo toora, Ala be i toora la le. Anduŋ Ala ye a bankee Kuraanoo kono le, ka a seneyandi ntolu hadamadiŋo la, a ko ntolu naata teemoo to, a ko a be hakkoo boyindi la le. Bari ntolu dammaalu teema, hadamadiŋolu, n dammaalu teema, a ko fo i ye muru wo moo ɲiŋ kaŋ. Woto niŋ a tara wo moo ɲiŋ maŋ tara a faŋo bulu, ite ye a mira wo moo ɲiŋ, a be hakkoo boyindi noo la i ye ɲaadii le? Kiliŋ. Niŋ a tara ite ye wo moo ɲiŋ, i ye wo ɲaamandi, wo faata wo ɲaamatiyaa kono, wo moo ɲiŋ be hakkoo boyindi la ite ye ɲaadii le? Fula. Anduŋ hani a tara wo moo ɲiŋ faŋo hakkoo boyindi ite ye, a la wuluulaalu, a siiɲoolu, a teeroolu, a kanunteelu, i ye a mira wolu fanaŋ be hakkoo tu la i ye le baŋ? Woto ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko we should think about it. Hadamadiŋyaa, duniyaa ɲoo jawoyaa maŋ tambi ɲiŋ ti. Duniyaa haasidiyaa maŋ tambi ɲiŋ ti. I ye moo je, a ka naa life start, a ka naa succeed, a ka naa ke feŋ ti, ite ye naa naŋ doroŋ, i ye duŋ doroŋ, i ye a la life taa, i ye a bee dundi ɲoo kono. Anduŋ ɲiŋ ka ke moo jamaa le la minnu ye a loŋ ko i be Europe. Niŋ i taata Europe bii, i ko kaari dunta Europe doroŋ, saayiŋ a la moolu ka miŋ ne ke, wala moo doolu minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi a la kayiroo la. Anduŋ a buka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ jamfa i la. A ka ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko is close to you, either by blood or ali ye relate. Woto ali ŋa try. Ali ŋa try ŋa ɲoo maakoyi, ali ŋa try ŋa haasidiyaa bondi n na kuwolu to, niŋ fondinkeelu taata taama dulaa, ali ŋa i bula i ye dookuwo ke, ali ŋa i bula i ye i la haajoolu nooma, ali ŋa i bula i ye sotoo ke, sotoo niŋ i ye a ke jee, a loŋ ko i ye feŋ feŋ soto i ka a naati naŋ jaŋ ne. Bii fondinkee jelu le be taama dulaa, minnu ye a loŋ ko bii wolu le ka ɲiŋ Gambia bankoo, wolu le ka a samba, diaspora. Tooɲaa, jamaa be i kono minnu ye a loŋ ko, kodoo be i bulu i maŋ i la moolu loŋ. Kodoo be i bulu i maŋ balafaa doolu ye. Kodoo be i bulu i maŋ a ke noo i faŋolu ye. Bari saayiŋ, fondinkee jamaa jelu le be tubaabuduu bii, minnu ye a loŋ ko wolu ka i baadiŋolu le nafaa, i ka i siiɲoolu nafaa. I ka muruŋ koteŋ, i ka saasaatoolu maakoyi, i maŋ teŋ saasaatoolu la, i ka saraa dii moolu la minnu ye a loŋ ko i maŋ ke saasaatoo ti faŋ. Bari i ka a dii i la duuba puru ɲiŋ kamma ko i ye i la haajoolu taa i ye a taamandi. Gambia jaŋ, moolu ye a ŋaniyoo soto puru ka a ke ɲoo ye, bari a semboolu te jee, a resources te jee, a dookuwo mansakundaa maŋ a dii moolu la. Wo hani a tara mansakundaa ye a dii moolu la, a feeroolu niŋ ka miŋ soto mansakundaa bulu bii, bankoo kaŋ jaŋ, it's less. A maŋ siyaa. So, Kaaw la story, a kana moolu jaakali, a kana ke moolu ye jala feŋ ti, a si ke moolu ye lesson point ti, ko Africa is a place, is a continent, miŋ ye a loŋ ko, kendoolu be i kono, wuliyolu be i kono, moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i si Africa dookuu noo le. A ye ke ko, a ye pass ka tambi Europe la, a ye pass ka tambi America la, a ye pass ka tambi other continents la. Bari moolu fanaŋ bi jee le minnu ye a loŋ ko, wolu ka moolu murundi le, ka moolu murundi back, ka moolu murundi, ka moolu la hakkiloo taa ka a jakase, ka ɲoo barandi. Oh my God, that's so sad. Ali ŋa balafaa soto ɲoo ye. Gambia, aniŋ Gambia la bantala, m be a fo la ali ye doroŋ, ŋa hakkiloo soto, ŋa balafaa soto ɲoo ye, ŋa ɲoo muta, ɲaamaatoolu fanaŋ, n kana taa ko ɲiŋ mu ɲaamaatoo, niŋ ŋa ɲaamaatoolu je, ŋa balafaa soto i ye. Sometimes, ɲaamaatoo doo bi jee ka diyaamu a ye in a peaceful way, ka hakkiloo tenkundi, wo doroŋ, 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 is enough. Ka wo jiibee doroŋ, a be diyaamu kaŋ jaŋ very sensibly. Bari miŋ naata ke la, all suddenly, biriŋ kuwolu feŋ feŋ keta doroŋ, a wulita doroŋ a taata. Miŋ naata a wulita a taata, maybe, minnu be a nooma faŋ, wolu ye a loŋ ne ko a be ɲiŋ programoo ke kaŋ ne, maybe i ye a loŋ ne. Anduŋ ŋa a je le fondinkee doo naata jee miŋ ye a loŋ ko a ye mask duŋ. I ye miŋ ne ke a la, i ye i la feŋolu taa i ye a fayi a kaŋ. Anduŋ i ye wo feŋo i ye miŋ fayi ate kaŋ, kabiriŋ i maŋ ate soto doroŋ, saayiŋ dokumaa miŋ be taama dulaa, saayiŋ wo fanaŋ ɲaamaata. M be wo story jiibee jaŋ ne. Woto muŋ ne ye a tinna ntolu Afrikanoolu te balafaa la ɲoo ye? Muŋ ne na ntolu Afrikanoolu te ɲoo muta la? Muŋ ne na ntolu Afrikanoolu te balafaa la karanlaalu ye? Muŋ ne na ntolu Afrikanoolu te balafaa la moolu ye miŋ ye a loŋ ko i ye londoo soto? Muŋ ne na ntolu Afrikanoolu te balafaa la moolu ye miŋ ye a loŋ ko siniŋ saama, it's a million of million of people, i si wolu bondi noo bataa kono? Ite ye a loŋ ne moo kiliŋ doroŋ, Ala ka saabu ɲiimaa duŋ wo kono le. Ala ye wo saabu ɲiimaa, a ye miŋ duŋ wo moo ɲiŋ kono, wo si Afrika faliŋ noo le. Tubaaboolu, atolu minnu ye a loŋ ko ali be taama dulaa, a maŋ ke ko tubaaboolu bee le barakata de. A kiliŋ kiliŋ wolu le barakata, anduŋ wolu le ye Amerika loo. Woto a kiliŋ kiliŋo minnu ye a loŋ ko a be ntolu fanaŋ kono Afrika, wallahi n dammaalu kono, niŋ ŋa wolu fanaŋ suutee n kono, niŋ balafaa te, ŋa a muta i fee, ŋa semboo dii i la, ŋa i encourage, hani a tara m maŋ kodoo faŋo dii i la. Bari ka a fo i ye doroŋ keep it up. A damaŋ damaŋ, ka advice dii i la, ka words of wisdom wo dii i la puru i ye continue. Wallahi n si futa noo le to another level. Because Europe be wo le ɲaama. Wo le la Europe hani i la moo faariŋolu minnu ye a loŋ ko moo kendoolu lemu. Bii niŋ i dunta internet olu to, i si a je ko today they have billions of billions of like. Tupac wo jiibee. Tupac, just a mere musician wolu lemu wolu ti. I ye naa Michael Jackson wolu jiibee, i ye naa i la president wolu jiibee, i ye naa i la waliyoolu jiibee. They give them maximum respect, even bii i maŋ tara alive. And some of those people minnu ye a loŋ ko i faata, ntolu la moo kendoolu, bii moo faariŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le faata America, anduŋ wolu ye America dookuu, bii wo moo faariŋolu doolu, wolu le fisiyaata ntolu la ɲiŋ moolu ti minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ. Muŋ ne ye wo saabu? Because of respect. Woto Africa ŋa tara ŋa respect wo taa ŋa dii n dammaalu la. Niŋ a tara ali lafita development la. Because bii moo doo ka lafi development la, niŋ a ye place wo taa doroŋ, place wo ɲiŋ kiliŋ, fula, sabanjaŋo, a ye jek jek doroŋ, a kuŋo ye a dimi, a ye faa. Wala saasaa ye a muta, saasaa miŋ ye a loŋ ko a te a faŋo jaara noo la. Wala a sondomoo ye duŋ ɲoo kono. A be siyaariŋ naŋ officeolu kono. Wo le la doolu bi jee i ka lafi ka kuu doolu ke, bari i ka bori moolu la. Muŋ ne la bii koditiyolu bee ka i maabo, because i ka bori moolu la miŋ ye a loŋ ko i be i toora la. Woto Africa ŋa n na hakkiloo, ŋa n na jikoo taa ŋa a faliŋ. Nte Musa Tarawele m be diyaamu la, niŋ i ye a je m be diyaamu la is because fondinkelu minnu ka a muta ko kaaw, i la kuwo ye m balafaa le. Fondinkelu minnu ka a muta ko rasta, i la kuwo ye m balafaa le. Because i maŋ i la life enjoy. I maŋ i la life enjoy. Buba Jobe wolu jiibee, bii wo faata le. Alamaa Ala ye bankoo sumaya a koto. Alamaa Ala ye bankoo sumaya a koto. Ɲiŋ bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲaamaatoolu lemu. And then society murunta i ye i neglect. Niŋ family ye i neglect, society ka i neglect. Mansakundaa saayiŋ ɲiŋ mu i la dookuwo le ti to step in. Niŋ a tara dulaa si dadaa noo le, ka ɲiŋ ɲaamaatoolu ka i bondi streetolu kaŋ, ka i samba dulaa to, ka i take care, ko Mile 2, ali ye moolu sindi jee ɲaamiŋ, ka prisoner guide, ali naŋ ka ɲinnu fanaŋ guide wo le ɲaama, ka tabiroolu ke i ye a domo, ka booroolu dii i la, ka moolu ɲini i ye minnu ye a loŋ ko wolu le be diyaamu la i ye domandiŋ domandiŋ, fo i ye i la health soto. A be Gambia jaŋ ne de, bari a maŋ wo power soto, because saayiŋ ɲiŋ ɲaamaatoolu minnu be banta, wolu ka meŋ ne ɲini. In Europe, hani moo miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye stress wo soto, stress doroŋ, stress, small stress niŋ a soto doroŋ, moo ka soto le miŋ ye a loŋ ko i ka a fo i ye therapist. You understand, ka i kumandi ka diyaamu i ye psychologically, ka a fo i ye calm down, everything will be alright. Doo bi jee fo i ye doosoo dii i la, doosoo miŋ be a tinna la i ye sii noo puru i ka buka ɲina i la problem wo la. We can do it. So I'm advising the Gambian government to step in to help the youths. Niŋ i lafita puru moo maŋ a fo ko ite ye a bee le soto, but you can create your idea to encourage billions of people. Mansayaa faŋo taata a naata, mansa doolu bi jee, wolu maŋ kodoo soto fereŋ fereŋ, bari i la idea kiliŋ, wo le ka duniyaa faliŋ, wo le ka kodoo naati naŋ, wo le ka kuu jamaa fanaŋ saabu. Woto Africa, ŋa n jikoo faliŋ, ŋa kendoo ɲiŋ taa, ŋa kendoo dundi n kono. Niŋ n futata ɲiŋ tembeŋ na, m be a fo la ali ye, niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko m maŋ a fo kuu, I'm very sorry. Niŋ n futata ɲiŋ tembeŋ na ka a fo ali ye doroŋ, miŋ ye muta kuu masiŋo la, wo le keta Kama Kamara ti, miŋ ye programme ɲiŋ guide, wo le keta Aliou ti, Aliou Touré, doolu ka a fo a ye Mandi. VM So, m be ali fee kanoo le la. VM So, m be ali fee daloo le la. VM So, ali naa naŋ jaŋ niŋ m be sala walla kanoo faŋo le dunta n na ɲiŋ ye n jusoo tumbu. VM So, m be ali fee kanoo le la. Muŋ na VM, m be i fee daloo le la. A pacaki, ali a follow de, wo bitoŋ diŋo ɲiŋ. VM So, waatoo ti jee de. Ali ali bulu kondiŋo diki jee, ali ka a follow. Wo wuleeriŋ diŋo ɲiŋ. Ali wo diki de, ali ka a follow de. VM So, Ɲancoo bi jee, D-Jobs bi jee, VM bi jee. Dimbaal. Dimbaal.